Aduh, kurang tinggi. Kita mulai ibadah kita bernyanyi. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, Ariondo najinadihon ni Jehovah, marulup-ulup jala marlas ni roha mahita disi. Batu nang binolongkon ni pande bagas imagabe batu parsugi. Pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Ale Tuhan, Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangulu hami, alani hahol haheheonmi. Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron,
sian hamatian Tuhan ngoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu. Pai masahat hami tu lambungmu. Amen. Hudul mahita. Marende mahita. Tatangi horma patik di debata di minggu tasadarion sian konvensi HKBP bindu onom taringotu haluaon. Taha persai jala taha tidak kondo debata do patupah haluaon ima haluaon sian dosa sian gom-goman ni sibolis dohot hamatian nang sian ragam huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong di rohani debata do di patupah haluau ni marhite pangkop-kopon ni anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus nama te dihau pinarsilang na tuat tu banua toru dong ditanom jalana mulak mangulu di hari patoluhon. Dalan manjalo haluau ni ima marhite haperseaon na tinubuhon niton di parbadia jala haporseaon ni do dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluau ni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi. Nunga malua na porsiai atik pe godang dope parukilon si bolusona di portibion. Sai di palua asini rohani debata do na porsiai sian ragam ni mara dingolu si ganup ari dingolu pardagingon nang partondian pe manang marsasa halak manang marsasa punguan hataridaan ni haluau ni di ngolu ni na porsiaido portibion ima ngolu nam marhabadiaon namar pabueon aka parwe ni tondi. Marhite podaon tondo hondo na so adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sambing do na punah halak na pinaluanai na so tarampas sibolis manang aka huaso na asing be na porsiai sian gom-goman ni Kristus alani tatulak dopo dana mandok boy jolmai paluahon dirina sian gom-goman ni dosa sibolis dohot hamatean marhite sian na malandikon hari buron ni portibion. Laus tatulak dopo dana mandok usaho ni jolmai sadiri do namano Tuhon halawonna. Ido sahatna atong rat mangido gogo mahita sian tondi
cian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marene mahita. Tatopoti madosata diadopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, hodona patupahon hasesa ani dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham dihami akan marasakon dosa nami. Sesahapi matu bagasan rohanami hasesa ani dosa nami i lehon matu hami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasaat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakhaholongi di debata di portibion. Pola do anakna na sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na salileng di lelengna di ibana. Hasangapan ma di debata na di Gijang. Amin. Hudul maita. Kur ina Kamis.
Tajahama hatani debata di minggu ta sadarion, imana tersurat di Pesalmen 115 ayat sia sahat rodi ayat 10 walu. Yang goho ale Israel marhaposan tu Jahoba maho ibanado pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Ale penopar ni si Aaron marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Hamu ale akan na makabiari Jahoba, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Nunga diingot Jahoba hita, ibana mamasu-masu, ibana mamasu-masu pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu pinopar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jahoba, akan nama met dohot akan nama godang. Sayang bonaboan ni Jahoba do Tuhamu dohot tu pinopar muna. Akana pina supasu dohamu sian Jahoba, sitopa akal langit dohot tanoon. Jahoba dona puna akal langit di langitan. Alai anggota noon nunga dilehon tujol manusia. Dang tagamon pujian ni akan nang mate Jahoba, nang sude akan nang tua tu tano hasonangan. Alai anggo hita, saya pujiat do Jahoba olat nion ro disaleleng ni leleng na. Haleluya. Ido sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata. Jalana upeopsa. Amin. Kor remaja na Poso Bulung Immanuel.
Marene Mahita,
tahat tidakon maha persiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha persiaun, disadok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jehovah, ido amana parguguna satu dosan, na pita palangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman di tubuhon ti si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andora hasahuluan. Ido tuhata na tuam na bernit, di panghuman silatus, na mate tarpajar do ibana di hau pinasilang, na tua tubuh na tolu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na mana itu surgo, la hundut siamun di bata Jehovah, amanai pargugo na hasatudusan. Disimai ibana pai mulak sogo tu tanaon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Kor gabungan Immanuel.
Shalom. Selamat hari Minggu di hita salhuna. Tabegema jala tapai hutihut titing minggu sadarion perlu pabuaon nami titing lengkap dohot acara minggu boy mataida marhite undo scan na adong di harotas lembaran perjolo naung tatio B. Goar di minggu tasadarion minggu pesta perjolo perningotan ari haheheo ni Tuhan ta Yesus dohot topik ikon hehe ibana sian namate. Perjolo titing nama ragam. Sada ucapan salam. Parhala doha KBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria nama dohoti parmingguon sadarion jala akka tamwe nami na sadarion dope parjulo sahali marminggu di gerejaon hupasahat hami hata parhorasan sian huriatta jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite permingguan sadarion. Napaduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami perhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon tu ruas na berulang tahun di tanggal 14 sahatu tanggal 20 April 2025. Saya dilehon debatama gajang ni umur hahi pason dohot akalas nyiroha. Hata ni debata tuna marulang tahun dienet sian pesalmen 147 ayat 10 sada. Di halo mohon rohani Jehovah do tahe akan nama kabiari ibana. Akan nama kalunguton asi ni rohanai. Aka goar na berulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boy ma taida di infokus ni gereja tahun. Napaduahon pilihan 2A 2B. Sada minggu sadarion papungu pilihan 2A 2B dohita tuha perluan pembangunan huria dohot sentralisasi. 2. Hari Minggu tanggal 27 April 2025 nanang ro papungu pilihan 2A 2B dohita tuha perluan ni huria dohot sentralisasi. Paupaton ruas nanang merbagas titing parjolo nang majalo pasupas perboga semah panguli Peter Hendra Christian Paranginangin AMD anak ni Amata Indra Pranginangin tubuh ni Inata Veronita Boru Tambunan alamat Jalan Turi 2 nomor 10 strip 27 Medan Wek Jericho Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel dohot Oroanna Fiona Tiur Maida Boru Tambunan ST Boru Niamata Darwan Predi Tambunan tubuh ni Inata Ria Dormauli Boru Napitupulu alamat Batu Haji Huria HKBP Sekupang Resort Sekupang Sakak pamasu-masuon di hari Jumat tanggal 2 Mei 2025 di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10 WIB. Napalimahon tamu ini huria. Sada tu hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 naro tamu ini huriata ima punguan Korama HKBP Laudendang Resort Tegal Rejo Distrik Medan Utara Lahomar Minggu. Patu begehon ede puji-pujian kur dohot penggalangan dana di permingguan manugot dohot arian. Nomor 6 permingguan pasca. Sada pasca perjolo di minggu ta sadarion tapatu pado ibadah pasca perjolo dipatu padoi 2 hari permingguan pukul 8
dohot pukul 10.15 WIB. Napaduahon pasca paduahon di hari Senin tanggal 21 April 2025 tapatupado ibadah pasca paduahon dipatupa may di pukul 10 sia WIB manang pukul 3:08 bodari maringanan di gereja ta namarkor ima ina Kamis ina Hanna ama HKBP Immanuel gabungan sada ina Maria perempuan lansia. Nomor 7 Dewan Koinonia sada seksi perempuan di hari Jumat tanggal 25 April 2025 di Patupado pertanyaan PHD seksi perempuan masuk pukul 15.30 WIB maringanan di gereja ta do mutusi pinangido matusude perempuan na adong di huriat tahun asaria madohoti permingguoni pertanyaan ni. Nomor 2 seksi lansia A. Malam doa dan pujian Paskah di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 di Patupa seksi lansia do ibadah malam doa dan pujian Paskah nanihuluhon ni Preses Distrik 10 Medan Aceh Pendeta Suandi Sinambela STH MPC masuk pukul 17 WIB maringanan di gereja ta HKBP Immanuel Resort Immanuel domutusi dung sipul titing di lehon matiki tu ketua lansia panitia amang Dr. Andus FC Morangkir mandok hata taringo tu kegiatan ini. Nomor 8 Dewan Marturia sada seksi musik A. Perekrutan tim musik gereja. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik keyboard, drum, bass, suling, kecapi masih terbuka bagi saudara-saudara kami anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. 2. Seksi multimedia. Kami dari tim multimedia Gereja HKBP Immanuel mengharapkan dukungan kepada tim multimedia dengan memberikan like, subscribe pada channel YouTube Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel. Atas dukungannya kami mengucapkan terima kasih. Nomor sia dana spontanitas mengurupi kas huria operasional pelayanan huria Bui Mata Jaha di Warta Jemaat. Nomor 10 Paskaraya. Kegiatan Paskaraya HKBP hari Minggu tanggal 27 April 2025 membuka pukul 10.05 maringanan di Gedung Serbaguna Pemprov Medan di Patupa HKBP do Paskaraya HKBP niuluhon ni Eporus Sekjen Dohotolu Kadep utusan sian huriata 150 halak ima sian ina Kamis, ina Hanna, ina Maria, ina Kana, ina Galilea, ina Nazaret, ina Betania, ina Bethesda, ina Jericho, remaja Naposobulung, ama Jericho, ama Immanuel dohot parhalado. Pinangido maasa tadohoti paskarayaon asa arga huriat HKBP di Sumatera Utaraon. Nomor 10 sada, 12, 13, 14 sahat tu 10 tajahama di stensilan warta jemaat. Nomor 10 sia petugas kor tu minggu naro Minggu tanggal 27 April 2025 Minggu pagi jam 8 ama Jericho ina Nazaret. Minggu siang 10.15 WIB ina Kamis ina Maria perempuan ina Hanna. Nomor 20 Tajahabema
Bagian peduahon warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boimai taida di lampiran kolom perhepengon ni huriatta di minggu sadarion. Hami madok moleate itu sudah ruas napasahaton pilihan bulanan, pilihan tahun, perpuluhan, hamoleateon, diakoni sosial, pembangunan ni huria, di bagasan tikion, jala titing tambahan, ima sipul titingon, dung madok hata seksi lansia, hupasahat hami ma titing tiki tu panitia festival kur dung sidung titingon. Tuhat tama nama masu hita jala debata natotong mandongan hita horas. Upang ido hami matu panitia pasca. Shalom, selamat Paskah madihita saluhutna. Mulai tadi tu hata, nunga ditubus hita, marlas niroha mahita. Jumuluh pasatai mulai tadi tu hata disaluhut dengan basana nama dongani hita, boy hita marpungu mamuji ibana di bagas sadarion. Suaksoni mulai tema dihamu amang padita nami. Dohot sude perhalado naung mga leon tiki di hami lau pasahaton panorangio sautik tentang kegiatan lansia di tanggal 26 Nanengro. Tikion hu adar hok kami mah sesuai tu tikting nok tatangihon nakiningan dohot spanduk naung taida di Joloni Gerejon nunga jelas adong kegiatan ima kegiatan malam doa syukur dan pujian Paskah na dipatu padi huriaton dihasuhuton seksi lansia. Jadi kegiatan non memang merupakan program ni seksi lansia alai laus gabe didukung saluhut nado. Jadi macailas do rohanami. Kegiatan malam doa syukur dan pujianon ima merupakan satu acara kebaktian tematis. Kebaktianon diangkat dan diisi dijabarkan dari tema naung ditotuhon panitia di acara malam doa syukuri. Ima nasian Roma onom ayat 4 didok disi kematian Yesus yang menghidupkan. Ima temana subtemana ma dijabarhon pujilah dia yang menghidupkan dengan memperbarui janji, budaya, karakter dan pelayanan dalam damai persaudaraan penuh kasih. Omma dijabarhon di bagasan kebaktiani jadi merupakan topik omma masuk mon di acara-acara baik acara doa baik acara liturgi yang dituangkan dalam bentuk seni yaitu seni puisi dan disertai dengan lagu-lagu baik solo manangna duet manangna trio pe manangna grup pe jala termasuk ma'anon kur NHKBP seksi Paropuan ama dohot gabungan Immanuel naung tacuba nakiningan mangedehon sada ede pujian. Niandang leleng dope dibentuk tapi kita harus mau untuk maju.
Jadi ima pemikiran kami pabuah sada ucapan syukur bahwa kita sudah ditebus Yesus, maka kita harus bersukacita dan memanjatkan puji syukur yang disertai dengan doa dan perbuatan. Alani amanginang nunga hupasahat kami aka udangan tu sude dewan dohot sude anggotana dewan koinonia marturia dohot diakonia dohot sude seksi-seksina jalahu pangidu hami do asaro saluhutna anggota dewan anggota seksi dohot utusan ni subseksi i aka punguan ina punguan kur baik kur ama kur gabungan dohot termasuk ma guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu dohot sude aka punguan nadong di Huriaon termasuk do badan audit. Jadi sude mai hu kami tu acara tanggal 26 April tahun 2025 masuk mahita pukul 5 botari pukul 10 pitu. Jadi hupangido hami dohot gomos tuhamu saluhutna asaria mahita ro di bagasatiki terlobi ma tuhamuna akalansia na adong di Huriaon. Dohot gomos hami mangido asa bergabung mahita sada mahita di bagasan punguan tangiang dohot pasato pujian tu hatta ido panggiduan nami. Jadi jam 5 mahita masuk ala agak gajang do sautik acara non ala puisi do taka na asing. Jadi tapatibu maro ate amanginang terlobi akan nambah barang peranan baik kor baik liturgi puisi maupun vokal solo dan seterusnya. Oma pangidu hami tuamu amang inang asa ria mahita ro ala huwai kami pukul 5 do ton huwal bawa hami do amang inang di parade panitia do snack tikilau masuk. Setelah itu nanti selesai kebaktian kita makan bersama. Jadi nak pola biar huan non gabe malenin kan. Nah, sedia kami do. Jadi asaria mahita saluhuna. Laos tikioma madok moliate hami tuhita saluhutna nang mengalia dukungan tuhami. Perjulo may sinakaparhalado nang amang pedita. Suaksoni nang dukungan material nama cegudang sian hamu amanami inanami ruas ni huriat tahun na benar-benar mengalia dukungan tuhami macalas rohanami. Sayang gia mari pasuhaso tuhatta akasude dukungan na pinasahat muna lam martabatabba marihita silas ni rohatu akari na mangihut. Songoni ma amang inang nabuyu pasatami sian panitia perayaan malam doa syukur dan pujian Paskah seksi lansia HKBP Immanuel. Butima moleate maditu hatta. Upasat kami matiki tu panitia festival KOR. Shalom. Salam Paskah bagi kita. Mauliate kami ucapkan kepada Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Aldemak Simanjuntak, MTH Master Management. Terima kasih juga kepada semua Amang Sintua kami, Inang Sintua, dan Amang Inang serta pemuda HKBP Immanuel. Kami di sini adalah salah satu daripada pendukung kontingen Festival KOR HKBP Immanuel yang sudah dibentuk pada tanggal 18 Maret 2025. Dan kami Amang Inang sudah berlatih sejak bulan Maret.
dengan jumlah 38 orang ditambah 1 dirihen. Amang Inang, kami adalah utusan Huria. Kami adalah utusan Amang, adalah utusan Inang. Oleh karena itu, mari dukunglah kami di dalam doa bahwa pada tanggal 27 April 2025, hari Minggu depan, kami akan mempersembahkan, kami akan mempertunjukkannya kepada Amang dan kepada Inang. Apa yang sudah kami pelajari, apa yang sudah kami dapat dari guru yang mengajari kami. Oleh karena itu kami mohon kepada Amang, kepada Inang dan semua pemuda, marilah kita ajak keluarga kita, mari kritik kami, dukung kami, koreksi kami. Di mana kesalahan, di mana kekurangan kami. Kami sangat menunggu dan mengharapkannya. Untuk itu kami sangat mengharapkan di tanggal 27, mari ajak keluarga kita untuk boleh melihat persembahan kami untuk puji-pujian yang akan kami bawakan pada festival. Kemudian di tanggal 11 Mei tahun 2025, kami juga akan mempersembahkan bagaimana kami mohon dukungan daripada Inang. Inilah utusannya. Sudah sempurnakah? Kalau di tanggal 27 itu adalah pra yang perlu pemolesan kembali, tetapi tanggal 11 Mei itulah yang akan diberangkatkan, yang diutus oleh Amang Inang, yang akan dilaksanakan festival itu pada tanggal 17 Mei tahun 2025, hari Sabtu di gereja HKBP Simpang Limun. Tuhan Yesus memberkati semuanya. Dukung kami Amang, dukung kami di dalam doa, dukung kami di dalam setiap perbuatan daripada kita semua. Shalom, terpujilah Tuhan hari ini kekal untuk selama-lamanya. Haleluya, amin. Songoni matiting dihita di bagasan mingguon, Tuhat tama mamasu-masu hita saluhna Horas. Marende mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut roha,
Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madihita saluhna manginang. Selamat Paskah nang di remaja na Poso Bulung. Selamat Paskah diaka sekolah minggu na adong dison. Hatani debata dihita di pesta Paskah na parjoloon imana tersurat di Yohanes 20 ayat 1 sahat tu ayat 10. Ujahama di tonga-tongata songonon mahatani debata. Dungi di hari parjolo dung salpu hari sabat lauma si Maria Magdalena sogot di nahulumido pe tutanomani. Jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani. Gabi marlujung maibana manopot si Simon Petrus doho si sian nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahot tu nasida. Nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna. Dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus doho sisiana nasadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Narap merlujung do naduai. Gabi mar hajuluad do sisian nasada. Nahumatop sian si Petrus. Gabi parjulu maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina. Di idama peak akap pangalilit alai dang bongot ibana romanang si Petrus ya pudina dibongoti mata nomani jadi di idama peak akap pangaliliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rap dohot akap pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna disipe asa bongot nang sisian nasada naung parjolo saha tu tanomani di panok noti gabe porsiama ibana aidang dope dia tu sinasida hatani suratina madok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean naduai ido sahak ni turpuki amanami nami remaja na Poso Bulung doh dadanak sekolah minggu di bagasan barita taringot tuhaheon ni Tuhan Yesus sadarion tabering do tabigido si Maria Magdalena nagabe saksi na parjolo mamereng Yesus naung hehe sian hamatean. Molo si Maria Magdalena termasuk sada sian akka najonok tu Tuhan Yesus dakkolan uju tarsilang Yesus di bereng nasida alai sahat tu na ditaruhon Yesus tu tanomani dohok do nasida manaruhon sianot tabereng amanginang holong ni rohai memang gumogo do isian hamatian molo holong rohani sasahalak tudonganna turi pena las adong hamatian di jolo las adong nanaing topotonna na mangonggop ibana topotonna dui soroonna dui molo naing manobot haholonganna songonima balgani holong ni si Maria Magdalena tu Tuhan Yesus ketika Petrus ngamaporus masuadahon Yesus sampai 3 hali alayang go si Maria Magdalena on dipaihut-ihut do rap dohot Maria inani Yesus dipaihut-ihut do Yesus na marsitaononi Yesus na tarsilangi jala dipaihut-ihut do saha tu kuburani tu tanomani imanakin natadok kalau sudah bicara hati kalau kita sudah mengasihi seseorang tanpa diundang tanpa dibujuk tanpa adong nama ngela-ela kita akan mengikuti orang itu bahkan nang napa tarutu udiap pe ibana do nasatia musengani didok diturupukon apala menuguk naido dang tarida do pe matani hari sogot
dina holomi dope tanomani. Lau si Maria Magdalena tu udiani. Molo di Injil na asing di dok, adong do piga-piga halak dongan na. Gari ada mar diskusi do penasida. Ise maanum menggulang batu di hitate. Aidang tergulang hita batu na menutup tanoman ni Jesusi. Ala yang go diturupukon holan si Maria Magdalena do di dokkon. Asa buhi hita fokus amanginang hataridaan ni holong ni si Maria Magdalena tu Tuhan Yesus nama bahin ibana ikon manopok tanoman pagi-pagi buta buha-buha ijuk dinaso tarida dope mataniari. Apa urusannya seorang perempuan harus pergi ke kubur di pagi-pagi benar? Dang napatuduhon holong na luar biasa yang manginang Maria Magdalena di bagasan holongna na marsihoho tu Tuhan Yesus dakkolan di cubaibana togu rohana mamereng Yesus na disiksa dohok na diparsilakon dohok na ditarut tu kuburan tutu trauma do ibana mamereng menyasihoni sudi akka adegan-adegan kekerasan dohok pembunuhan ni alai dang terlikang holongi binahen ni sudi akka tragedi i. Holong rohana tu Tuhan Yesus sadok holongi do di patuduhon ibana. Alaniaha Jumat ma Yesus Jumat Agung na diparsilakon mate ma ibana di hopinor silangi di perhitungan ari-ari ni halak Yahudi amanginang pukul 10 lubotari do dimulai ari na mangihut. Jadi molo Jumat diparsilakon Yesus saat pukul 10.05 dipangido ma asa molo siap pukul 10.05 do olak ni 3 jam do waktu. Lau paturuton Yesus yang silangi maminyaki asa songon akan amate na somal di lehon akan minyak na anggur di balsemi na sempurna asa songot tadani penghargaan penghormatan tu namodingi. Tapi ini waktunya tinggal tersisa 3 jam. Alana molo pukul 10 walu dang boy be halak Yahudi meniok bakke ala masuk namai tu hari Sabat hari Sabtu Jumat pukul 10 walu disitulah permulaan Sabat bagi orang Yahudi sahat tu hari Sabtu nai muse Sabtu pukul 10 lalu mamuse hari parjolo setelah Sabat. Nah diingok si Maria Magdalena do dang si kopboy di patupanasida laho maminyaki bakke ni Tuhan Yesus di 3 jam na tersedia pukul 10.05 saat pukul 10 alui. Alanido manami nanami diojor ni holong ni roha borhat do si Maria Magdalena laho tu tanomani. Jala hataridaan ni holong doi amang inang holong na tung macai belga mian di bagasan rohani si Maria Magdalena. Boido dohonota Maria Magdalena begitu mengasihi Yesus sehingga pagi-pagi sekalipun dalam keadaan gelap ikon lau ibana tu kuburan. Biasanya paling hebat ke ibu-ibu atenang lau pagi-pagi lau marpasar pagi do. Tapi ini tu kuburan sesuatu hal naso biasa diula akka ina alayalani holong namai. Alaya sa unang salah hita. Apakah Maria Magdalena mengasihi Yesus? Ya. Alay na jumulo do dihilala si Maria Magdalena holong nasihat Tuhan Yesus. Dijalo si Maria Magdalena do holong nasihat Tuhan Yesus. Diampuni do ibana sian akka dosana. Alanido gabe betul-betul madileo si Maria Magdalena rohana tu Tuhan Yesus dihaholongi ma Tuhan Yesus jala ido mabahin ibana manopot tanomani di manogo niari soharu tarida dope mataniari holom dope saluhuna ahamana tabereng di siya manginang Maria Magdalena mengorbankan jam tidurnya karena ia mengasihi Yesus. Maria Magdalena bahkan tidak lagi memikirkan keselamatannya karena dia mengasihi Yesus. Maria Magdalena
dang pola gudang pertimbangan songon diskusi nasida do di Injil na asing isi na manggulang batui sadok niak ni ibana naing patu panadinggan di bakken itu Tuhan Yesus alam merasa ibana hurang dinggan do pena pinato panasidai tagad dina penguburan ni Yesus ima alani holong tu Tuhan Yesus. Asa nabi nahin ni si Maria Magdalena amang inang gabi ima gabi sorminan dihita. Seberapa kasihkah kita kepada Tuhan kita Yesus? Molongata dok Yesus mate di hau pinor silang, Yesus mate lau makokop hita paluahok kita sia dosa doh sian hamatean, gabi hita malua gabi hita Maria iya, hita hiado na ikut disilangi, hita hiado na hona tijuran, hita hiado na hona tulang, hita hiado na hona pakku. Alinunga digatihon Yesus hita di hau pinor silangi. Hita hiado na mate alani dosa doh hamatean na saliling nililing na alai di palua Yesus doh hita siani. Maria naking Maria Magdalena dia menerima kasih Tuhan lalu timbul kasihnya yang besar yang tidak bisa digambarkan dengan kata-kata tapi dia tunjukkan dengan perbuatan. Molo tak akui do amang inang Yesus na matei, Yesus na tersilangi, holong na nabalgadui di tonga-tonga ning ulutta. Apakah hati kita tergerak sonari di bagasan holong amang inang? Lahu makka holongi Yesus sian nasa rohatta, sian nasa ate-atita, sian nasa ngulutta. Apakah kita pernah mengorbankan jam tidur kita untuk datang beribadah, untuk datang berdoa, betul-betul naik khusus manobba Tuhan Yesus, madok moliate itu ibana disudi dinggan di basana. Apakah kita pernah bahkan tidak merasa harus ada lagi yang dijaga, ancaman segala macam. Ngata terobos be ancaman ini demi bertemu dengan Tuhan Yesus, lahumar sobat tu ibana di bagasan ngulutta. Manang sebalik na amang inang ate. Kita korbankan jam ibadah kita demi mardalani. Holan udah dope sautik. Ngatur terabak lakat udah dok. Na polaroi batu gereja. Maria Magdalena di jamita pasca na parjolon amang inang. Naing mengkoreksi hita. Apakah betul kita menerima kasih Tuhan? Apakah betul kita meyakini Yesus yang mati itu adalah kasih yang besar yang dicurahkan untuk kita? Lalu kita terpanggil untuk mengasihi dia. Sian nasa rohatta, sian nasa gugutta, sian nasa pikiratta. Manang kita menerima kasih Tuhan tahatidakon alai dang taboto makkaholongi ibana. Songon nabi nahin si Maria Magdalena. Alanido manami nanami dengan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tabereng doa kanata ula na selaon. Mungkin ada orang so tabegi jamita tareng utu si Maria Magdalena on. Ngatai tok kita na burjua teh. Rangatai tok kita apalah hita mana burjuhian. Molo si pata ye caki jol mahita enaringgas mau merminggu terus semerminggu ninna. Banga si pata teperhatutu memang au namara uburju jolma di HKBP menolongan ita. Tapi setelah kita mendengar khotbah ini, bahkan haringga sopta na merminggui belum seberapa amanginang. Bahkan sudi akan atapatupai belum seberapa. Karena selama ini mungkin dang dope diojar holong hita patupahoni. Alani holong tatu Tuhan Yesus dan hidup pena mengojar hita patu pahoni mungkin ada yang lain motivasi yang lain atong dijauh hita asa songon si Maria Magdalena karena saya mengasihi Tuhan Yesus ala nataha holongi do Tuhan Yesus sian nasa rohatta ubahen na dang adong nabuhi mga batilakatta dang pola mahuay molo takorbat to pe jam istirahat ta molo adong peta korbaton na dia na asingi di tonga-tonga ning ulutta laho marsaor marsobba memuji Tuhatta Yesus Kristus naong makkaholongi hita. Memang agak maul dua tiang manginang pengorbanan di partikian nuaing.
Anggona julu tiki marhalit. Tayo ngom ajo na marhalit ti tayo nangamang kan. Muli dokon itu ani jam 12 pe naing mangalang miau dinna. Siap dinna matay do rodo halik nai. Alidung sonare dung berkeluarga naing mangalang miau ngabor ngi mudum maho sulam mok kwanong ngainna. Dulu waktu cinta-cintanya, waktu bucin-bucinnya nina istilah na poso noaing, basudia dulu berkorban, dikorbankan, waktu dikorbankan, tenaga dikorbankan. Keselamatan pe dikorbaton. Tiki marhalik mau do inang padi tabi cadangi soni nangi kan. Hutaruhut du jam 12 malam mulai segereja kami. Agak dau hutahun. Tangadong do pe kareta hati he songono. Merdelepat mulai masalah ni baru pe ni serasa. Adong go kuburan di kanan di kiri. Tiki marhalik. Ale curah sonare dongane jawaban inna. Aidang adong dong amunasing ado honom be. Tapi kalau cinta yang sejati, holong na tutusi tutu di bagasan roha, songon na adong di bagasan diri ni si Maria Magdalena, keselamatannya bahkan mungkin juga tidak terlalu dipikirkannya. Ay biasa nama biar do, alai asa saut na di rohana patu pahon holongi di adupi ibana do rasa takut na. Napa dua ho nama nami nanami dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung dibereng ibana ngakosong tanomani, anggo pikiran ni si Maria dibuat nama buat bakke ni Yesus. Ido dibuat ibana berita itu si Petrus do tudungan na sisian sadanari. Dung dibagi si Petrus do sisian na sadanari marlujung manasida. Jadi gabe marsiaja rausianon aka sisi anu pe ko mampu dapat merluzung ati amang inang ati. Berarti ko sehat do. Harus mampu berlari. Petrus dan murid satu lagi berlari. Tu dia ni. Asa marhition bui kita menjaga kesehatan tak amang inang ati. Siapa tahu dibutuhkan berlari, kita harus berlari. Tapi perlu berlari ati inang ati hina Kamis. Nang pola teh. Alai kalau dibutuhkan untuk berlari, berlari. Si Petrus do si Anda serenari, dua laki. Dan adong perebutan medali di si. Alai marlujung do halaki na dua. Siapa paling cepat? Biasanya si Petrus do katok. Si Petrus do nok katok menghunus pedang na kan? Tupinggon le sahalak pengawali wujud di Getsemani. Si Petrus nunda pa julu-juluhun mga lusi. Tu dia holau Jesus tu si duao. Aleng ko marlu balari talu di bana. Monang do sisian na serenari. Holani dang masuk sisian na serenari. Parjulu di bana sahat tu pitu ni tanomani. Olak ni pitu di bana dibereng ibana kosong. Dibereng ibana abit aka panaputi. Dibereng ibana aka na menutup ulunai. Seka na menutupi ulunai. Uluni Yesus uju di tanomani. Holani do dibereng ibana. Alai si Petrus olah sah ibana tanpa ragu seperti biasanya marluzong ibana sah di si termasuk ibana tu bagas. Dibereng ibana mak sudi amanginang aka pangaliliti dohot panaputini uluna seka panaputini uluni Yesus. Amanginang molotohodo dugaan ni manang praduga ni si Maria Magdalena na ditakko nama nakko do Yesus somal na hati hai memang dipartikiani na julu masa do membongkar kuburan laho mabuat akapahean na pinakini na modingi di kuburani. Jadi biasa na mulai bongkar sa kuburan na dibuat ima akapahean na ido pangaliliti saputi akan nalokot di badan ni namate ima. Jala dipartikatan na parpudi pesongoni do manginangkan mola dong nama nak kuburan pasti na dibereng do sebelum penguburan ni adong akka hepeng cincin dipamasuk gabe bongkar ma kuburan ni alai dakuboto ngadong inna hiatong masa ibongkar kuburan jala dimutilasi bakke nang binoto
Apakah itu mungkin terjadi di partiketan waing? Kalau yang guna masa tu Yesus, seandainya mereka mau mencuri, memang ekon pakaian itu namago, pakaiannya tinggal di sini. Tapi yang terjadi kepada Yesus, pakaiannya tinggal, anggo bakeni Yesus dang di sini. Alani do manami nanami dongat sahapor siaun didok diturpuki gabe mangat tusi do anggo sisian na sadanari jala porsia maibana disudi akka jamita na pinasahat ni Yesus taga dingoluna. Omana perlu tagaris bawahi amanginang. Hanya dengan melihat akka pangaliliti doho sekani uluni Yesus sisian na sadanari porsea gabe diingo masudi akka jamita na hiapi na sahat ni Jesus. Di haporsea ibana do Jesus naong hehe sian na mate. Sian na julo gudang do halak na so porsea Jesus hehe sian na mate. Adong namadok holan na pingsad dui. Mulak sumong mo segugona gabe mangulu ibana berengon. Anggo sa sitong na hola pingsad do Jesus ninna. Adong namadok kon holan na digati doi. Anggo sa sitong na Jesus dang tartakup jaladang tarsiksa dang tersilang. Lali na digati doi ninna. Buhaya hita amanginang. Paulus madok molo so tutu Kristus hehe di sada Korintus 15 rumarma jamita nami. Molo so tutu Kristus hehe akka gabus do sudi akka na jinamitahon ni akka panurirangi akka parbarita na uli na parjului. Jalan na dumangol ima amanginang. Molo so tutu Kristus hehe berarti pardosa do hita. Berarti dang diampuni hita. Berarti dang adong haheheot tasugut haduan. Berarti diburai de batado hitau. Dang patut hita martangiang tuibana ala di bagasan bura do hitau. Molo dang tutu Kristus hehe. Alanido molo sada sian-sian madok porsea ma ibana di taringot tu haheheon ni Tuhan Yesus. Omma jauh-jauh tu hita amanginang. Porsea ma hita amanginang. Nunga hehe Tuhan Yesus. Pertama dibuktikan dengan kubur yang sudah kosong. Kedua dilihat dengan akka pangalilit, akka kain kafan na membungkus mayat ni Tuhan Yesus. Nunga buka, nunga sisi. Na patuluhon pajupang do si Maria do Tuhan Yesus. Jala sianima di boto si Maria nunga hehe Tuhan Yesus. Laos pajupang do musei dua halinai Yesus dohot akka sisianna di sada ruangan na tarhicu pituna. Tapi semua kesaksian itu amanginang bui do gabe dang tarjalo hita. Molo memang hapor siota dang maparhatutu naong hehe do Kristusi. Alanido sadanai pembuktian na amanginang na bui tapeyok boha margugo do hita tahilala mengadupi parukilo dinguluon molo tajugo arni Tuhan Yesus margugo do hamu amanginang akalan sia madalani nguluon nang penunga mardongan hangaluton alai ala di hapor sia hamu Tuhan Yesus na mardongani hamu margugo do hamu manguduti nguluon margogo do hita amanginang akan aposo ama ina na berjuang na matce gudang perjuangan nan waeng di bagasan nguluon alai di haposi Tuhan Yesus Kristus jala diingot ibana naso hea di pasobu Tuhan Yesus molo ido tahilala amanginang tutu si tutu nunga hehe Tuhan Yesus di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Alanido daudo padilian dau keputus asaan dang tabuat akadalan na keliru dang gabe tatobot akka namargoar padilian gabe manikot dang alai nangit-nangit tadalani ngului porsea duhita dihuaso ni debata natuk pahehon Yesus sian namate huaso ni debata tuk mangaroro Yesus sian banua torui huaso na balga songonima amanginang natuk madongani hita natuk mangaleo di hita gugu manangahape sia dupatta di tonga-tonga ni ngolutta huaso hamonangan ni Kristus i mata jalo i mata peop asa marhamonanga kita
di sudi akka parukiloni. Amin martangiang mahitam. Jehovah Tuhan nami, mauliate ma di hatam no kutangi ho kami di pesta Paskah na parjulun. Hamunangan ni Kristus sian hamatean, hamunangan nami doi. Dang tartiopan banua toro ibana. Dang tartaluhon ni dosa nang subia ni hamatianipe. Dang tarbahesa mangalo huaso hamunangan ni Tuhan Yesus Tuhan nami i. Ngahubegi hami baritana jala dohot dorohanami makaporsiai tutusi tutudo nunga monang Kristus nunga hehe ibana alanido ibana masobbaun nami ibana mauluan nami ibana ma Tuhan jala raja di tonga-tonga ningulu nami. Ali Tuhan di bata pargugui mahami saluhuna makaporsiai tutusi tutudo nong hehe Tuhani jala pargugui mahami mabaritahon marhiti akka ngulu nami, marhiti akka perjuangan nami, marhiti akka ulaun nami na denggan. Tutu si tutu gabe sada jamita na mangulu may pabua na hehedo Jesus na husob bahami i. Atong ali Tuhan disudi akka pardalanan nami, disudi akka parsobon nami tuho saluhu na may disodangi huwaso hamonangan ni Kristus si. Huwaso hamonangan ni Kristus ima na manugu-nugu hami. Molotung pe adong na marsahit totong marbenge ni roha jala makirim di pangurupionmu. Huwaso hamonangan ni Kristus ima na menginspirasi hami. Molo adong na mangadupi ragam ni parukilon dohot hamaulan ni ngulu totong hami margugu jala totong marpakirimon di bagasan Kristus Jesus. Huwaso hamonangan ni Kristus ima na mabahek kami marpos ni roha secara khusus diaka anak-anak muda na naing mangyahi masa depan na sotarida dope jelas taringot tu si dalanani alay marhiti huwaso hamonangan ni Kristusi huboto hami takas huwasoi nunga pay mahok kami Jesus Kristus Tuhan nami namonangi nunga pay mahok kami di masa depan asa marpos ni roha hami madalani marhiti akka pangaradion nami marhiti akka nabui tarpatu pahami. Ali Tuhan, sudi matahe pardalanan ning ulo nami, nang akapakubasyon nami, saluhu na may marojahan tuhuwaso hamonangan ni Kristus Jesus Tuhan nami. Atong pasu-pasu mahami Tuhan, dongani mahami, urupi mahami totong, asa marhamonangag kami, disudi akaparukilon nami. Pasu-pasu maakadadanak, remaja na poso, ama ina ng akalansiya, ditong-atonga ni ruas ni Huriam ng akaparhaladum. Asa hujalo hami Tuhan hagugo ummi jala mardalan hami di bagasan hati goranmi totong hami girgir mamuji pasangapon goarmo mauliate madiho ali Jehovah Tuhan nami di bagasan Kristus Jesus tangihon tangiang namion. Amin. Tapasaha mapiliat tatujulo huhu mahita marede.
peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masih na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata amanami para siroha, mauliate marohanami jala pujion nami ho, ala naong ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asini roham, tupak kirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate, nung ngagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami, namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai, nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar be hami mida hamatean dohok soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogi hok kami sian hamatean tu haheheon sugut alani ubahen hupang ido hami saya si maroham patugu maha porseon nami maniop barita naulii asa unang ganggu rohanami di nahubolus sami hamateani saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parrohaon na buruki asa tarulaho kami parangi na baru saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul hami akan apidem roha jala hehe siad dosa nabi saya papos marohanami makaporsiai naong mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupani anakmu saya pasabam jala pamalum marohanami top pamarohana yas doho tod di namar sihoho di bagasak kami asa tarhajong jokon hami naong pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akkadongan nami naong jumulo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon saya puli akan namatean, na dangol, na pugos, na somarama, somarina, akan namabalu dohot akan namalungun tu banua gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin alea manami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomu ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasar hom madamena tu todim.